Denggan ka ni subscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Itatamay sa ako na soldado nanang, tatang. Makatulong ak matlangan kada kayo. Ken kadagiti kakabagyan tayo, anayat at timulong tapno makalpasak iti panagadal ko. Maragsakan kami para ken kaanak ko. Wen anak ko, nasupapakan matlaang dagiti ado arigrig at ken sakripisyo. Tapno makaturpos ka laang iti panagadal mo. May saka pa yan, soldado. Agtalinag kalata kumaan na pakumbaba anak ko. Kandi mo liplipatan dagiti tattao ang nakatulong kan ka. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Wan nanang, di kayag danag. Tanawan kayo ang naganak ko nagsakripisyo para kanyak. Kastamot ang dagiti kakabagyan tayo. Awanak kumamot iti sitwasyon ko ita. Kat pagyamanak unay dayta. Da kayo kadagiti kakabsat ko ti kangrunaan ni inspirasyon ko. Kaya't kayo amayaon iti kinarigat. Anak. Anak ko, saan na kami nga obligasyon kadagiti kakabsat mo? Umdasen makita may anasayatan tinagbanagam anak ko. Saan tatang? Ikarik. Yaon kayo iti kinarigat. Kaya't ko mapadasan niyo mo tinarang aya pa nagbiag. Alak, pagyamanan may no kasta ti kapanunutam anak ko. Basta agan anad ka iti ipapan mo iti kampuyaw. Agsingsingpot ka, wan. Kandi mo lipatan ti kumararag akanayon iti Diyos. Tapno tarabayon na ka. Tatang, napan ka din nag-report ni Manong iti kampuda? Word, anak ko. Nagswerte ni Manong anya, tatang. May saitan a soldado. Addan kabsat ko a soldado. Ay na, maragsakan akmat unay, nita. Impangag ti Diyos dagiti ado akar-kararak tayo para ken ni Manong mo. Maragsakan mo't dagiti kakabagyan tayo anang tulong ka ni Manong iti panagadal na, tatang. Amuda kanumot ngamin ang nasaririt ni Manong. Kan, nasinpot pa'y. Iso apagyamanan tayo mo't dagiti timulaong anak ko. Tanuawan da, saan may akabailan na pagturpusan ni Manong mo? Amamay ta makitaltalon kami laang kaninanang yaw. Amo ti Diyos, anasaya at kayo a tao, tatang. Iso nga adumot dagiti nasaya at atao, asaan anang ipaidam iti tulong da kada kayo. Sa dino ti papanama ko nam, anak ko. Nanang, naamwak namin ka ni Lydia agayam ko. Nga agkasapulan ka nun ni Nana Corazon iti mapagtalkan na nga agbalin a kahera iti restaurant na iji ili. Mapan ko kumakasarita, nanang. Kaya't kumot ti sumrok iti trabaho. Iti kasta, saan kayon to na sumurot ka ni tatang iji taltalon? Da kayon ti agtali na dito'y balay, nanang. Tasyak mo ti agtrabaho. Ay, sigurado ka kadi anak. Amang ano di mo pa'y kabailan. Nanang, 19 akon. Kabailakon. Maasyanak mo kada kayo. Saan kayo na sumurot ko ni tatang amapan makitalon? Agin na kayo mo Total, adamot ang trabaho ni Manong Diego. Kat nukas pangarigan taawatan nak ni Nana Corazon iji restaurant na, makatulong ak tumutan kada kayo. Ay na, naggasat kami kan ni tatang yaw. Tanaadaan kami ti anak akas kada kayo.
Awan ti pinanunot yo, no di ti panagnam ay to ti pamilya tayo. Kat pagyamanan mi dayta iti Diyos. Saan kayo ang madanagan, nanang? Kas ka ni Manong, ti panagnam ay ti pamilya tayo, ti ipang pangrunak. Naday ko nambakit. Napan nag-apply iti trabaho ni Nita iti ilay. Wen lakay, agkasapulan kano da korason iti kahera iti restaurant da. Naamuan na dayta iti gayem na. Apay a pinalubosam. Kabailan tayo pa'y mait. Kun may saad damat ng trabaho ni Manong na Diego. Apay naskan pa lang agtrabaho. Jacqueline apdanan alakay. Kas ka ni Manong na, kaya't namot ka no ti makatulong ka data. Ay no makastrag ka no iti trabaho, siyak ka no ti agtali na edi ti balay. Sa anak ka no na sumurot kun kay jay talon kunana mat. Ay, una yun dagiti anak na bakit? Agam nagasat ta, takas ta ti kapanunutan da. Sa anak kas kadagiti da do mga anak, akalpasan nga in sakripisyum ti panagadal da, nalipatan dan dagiti naganak da. At dapay kat dagiti da duma asaan da nakatorpaus ta nagpaliwawang damot gayam. Tatang! Naawat ak iti trabaho. Mangrugi ak kanon inton bigat nga agkahera iti restaurant ni Nana Corazon. Aya, Ay kat nagsaya atin ngay anak ko. agam sigurado ka ka din iti day tanga aramidam Nita. Un tatang, panawon mo ten, tapno matulungan da kayo kan ni Nanang. Sumaya at tunti pa nagbiag tayo, tatang. Denggan kani subscribe mo ti kanal at Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Nakasarrekak nga rod akas kahera iti may sa restaurant ijay ili manang Emmy. Katnimat manong ko a Diego, may samatan anaan-anay a soldado. Linawas ti panagawid ko manang, gaputa damoten quarters a pagyanan mi kadagiti padak nga agtrab-trabaho iti restaurant. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok, nang runa ni Nana Corazon, manang Emmy. Naglabas nga rod ti sumagmamano abulan. Awan apulos ti panagbaliw ti trato kanyak, dagiti amok. Nasaya ata si mangpet kan anak ko. Kung akno saan ka manan nga agawid ita. Pasensya kayon, no jak nakaawid idi na palabas a Domingo, nanang. Nagbakasyon nga minda Nana Corazon, kat ado dagiti nasken nga asikason iji restaurant. Syakmot nga minti may sa atalken da ijay, iso adya ko nakaawid pay. Nala, saan abale, tan akaawid kamot ita anak ko. Aywan gayam, agbakasyon ni manong mo a Diego iti sumagmamano nga aldaw, sakbay kano a maidistino iti sabali a lugar. Ha? Kasta ka di, nanang? Nasaya at mat, nanang. Kailiw kumutan ni Manong. Ay, uray da kami mo't kan ni tatang mo Kan uray dagiti addem. Magagaran da na makakita kan ni Manong mo. Sige, nanang.
Awagan dakto no sumangpot ni Manong. Tagpakada akto kadagiti amok. Agawi dak, kat agtali na edak mo't dito iti sumagmamanong aldaw. Bayat ti kaada ni Manong Diego. Kasla reunion tayo mo't ananang. Kakaiso na kumpleto tayon to asang kapamilya. Ni, ada kayo mo tata. Ni Nana Corazon ngay. At napatingay na si kaso na nita. Oh, kumusta kayo mat ditoy? Nasaya at matata. Mayat matitaray ti negosyo. Mom nita, nabayagan na pinalpaliw na ka. Awan apulos ti makunami iti dedikasyon mo iti trabaho. Mapagtalkan ka pa ay. Uray dagiti kakadwam dito'y awan ti makunadakan ka. Tanasingpet ka apalasang. Agyaman tata. Ar-aramidak laang ti rumbang. Ken, kayat ko laang asubadan ti panagtalak yu kanyak. Kaya't nakatulungan nita. Kaya't ko, saan ka lang nagtalinaad dito Pilipinas? Kaya't mo ka di taga-abroad? Ha? Anya ti kayat yu asawan, tata? Agkasapulan nga minti kabsat ni Corazon iti kadwada iti balayda. At dada iti Hong Kong. May sa Chinese businessman ti asawa na. Di kagdanag tanasing putda. Tata? Nukas pangarigan tao manugot ka. Da kami ti makaambong agipag nakadagiti papeles mo. Katapaman amalpas amay pagna. Makapankantun iti Hong Kong. Kumusta kayo? Kailiw kayo una yan. Uray da kami matmanong. Nasayaat mo, nagbakasyon ka. Kinapod na ading, umayak agpakada kada tatang. May destino kami nga min Mindanao kat amang ano medyo mabayag sa akto makaawid. Ha? Mindanao ko na, Manong? Saan ka di delikado ijay, Manong? Damag ko nga adu ka no ti maam-ambush a soldado ijay. Ading, awan ti maramidan tayo. No sa dino ti pakaidestinuan mi, masapol nga agtungpal kami. Kasta talaga ti soldado. Agan-anad ka nga rod ijay, Manong Amo mi a delikado. Ikararag mi iti Diyos at arabayan kan sa lakniban na kakadagiti managdakdakas. Sikapay lang di makaamu kadananang kan kadagiti kakabsat ta nita. Nanyaman tagbalin nagasat ko ijay. Si Kanton ti makaamu kadakwada. Hanggang di kayagdanag. Tawan ti dagas sa mapasama kanyak ijay adin ko. Aganad ka nga rod ijay, Manong. Bakit? Saan ka unay nga agpampanunod? Nasaya at ti kasasaan di anak tayo di Mindanao. Madanaga na ka talaga lakay. No, apay mo't anay destino at dagos iti Mindanao ni Diego. Kasta talaga bakit? Armada da iti pagilyan. Kadno sa dino ti ayan ti riribawk. Iso ti pakaibaunan da. Tapno sa lakniban dati pagilyan kontra kadagiti kabusaor. Sapay la ko mga road, tas anunay delikado iti pakaipananda. Ay na, sabali at talaga ti agparparik na kanyak lakay. Unay kalakit din ay bakit?
Punasam no anyaman dagita ama pampanunot mo. Awan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Dayta ti kanayon ko nga ikararag iti namarswalakay. Sapay la kuma, tawan ti dakes ama pasamak iti anak ta. Kumusta ngay mo ti trabaho, anak ko? Nasaya at mat nanang. Ay, gayam nanang. Ada idi jaya da nana korason kanyak. Ha, anya dayta, anak ko. Agkasapulan ka no di kabsat ni nana korason ti agaw-awir ka dagiti anak na iji Hong Kong. Ket, siyak ti rekomendada tama pagtalkanak ka no. Kan may sa, amamudak ka nun, tanabayagap mo ang nagtrabaho kadakwada. Kayat mo asawan. Panawan na kami matakas ka ni manong mo, anak ko. Nanang, napintas nga oportunidad daytoy para kanyak. Tapno mapaduras ko ti panagbiag tayo. Agasin nyo, awan apulos ti rigat kong agaplay, taisudan ti makamo amang ilakad kadagiti papeles ko. Kayat mo ayati mapan, anak ko. Una nanang, para kada kayo a pamilya. Bakit? Ay, Day, apay ka de lakay. ay na. Ay, Apay tatang, apay akasama dandanagan kayo. hindi ta, anak. Bakit? Ada ka no enkwentro na pasamak iti nagbaitan dagiti soldado kan dagiti rebelde iti nakaidistinwan da Diego. Ano ka no tinatay ka dagiti rebelde? Katadamat sumagmamano ka dagiti soldado apimusay. Anya, Ay, Diyos ko. Ay, ti anak talakay ni Diego. Bakit? Saan tapay nga amo no asino kadagiti soldado ti pimusay? Sungag kararag tayo. Asapay lakuma. Ta saan na nairaman ni Diego kadakwada? daksang gasat, nga may sa kadagiti pimusay ni manong ko, manang Emmy. Nagsakit a panunutan, ngam iso ti kinapudno. Ididamo, saan amamati ni nanang nga awanan ni manong Diego, agingga idiinsang putdan dito'y lugar mi, ti bangkay ti kabsat ko. Kasla nagtupak ti langit kada kami iti day di agundaway, manang. Napalalo aladingit mi, kastamoten dagiti kalugaran, ken kakabagyan mi. Ijay ang nagsubli iti lagip ko dagiti bilin kanyak day di manong ko, sakbay anapan ijay Mindanao. Ajak kano baybayan ti pamilyami. Dagidi abilin day di manong ko tinang patibker iti pakinakam ko, manang Emmy. Syaklaangan tinamnamaan dagiti naganak ko, iti daydi agundaway. Tatang, nanang, itata na itabunan ni manong. Agpakada akmat, tapatuluyo kunti agabroad. Adakan ka na ita, anak ko. Anya mo ti kastoy, anak ko.
Panawan na kami mo't gayam. Awanan ni manong mo. Ita, si kamot ti umatayo. Nanang, para kada kayo day ti nga aramidek. Kayat ko tong palan ti bilin kanyak day di manong Diego. Kayat ko nga ikan kayo itinarangay, ken nasaliwanwan a panagbiag. Mamangan numarigatan ka nita. At damot na ala tayo a benefits day ti manong mo. Makatulong day jayin anak ko. Saan tatang? Para kada kayo day jay, ken kadagiti kakabsat ko. Sabali laang di maipaay ko para kada kayo. Saan kayo ang madanagan? Kanayon kayo nga awagan. Tapno kasla daak tumatlaang itidan nayo. Bala, no day ti amo manasaya at nita. Sanda ka nga ron alapdan. Basta ikare, maasan mo abaybay antibagi pa anak ko. No saan mo akabaalan ti trabaho, agawid ka laangan. Wan nga ron anak ko. Sana balin asan anaalwan ti panagbiag tayo. Basta agdaden na tayo. Kunawan ti dakes ama pasamak ka. Saan kayo nga agdanag tatang? Kabsat ni Nana Corazon ti agbalin nga amok. Amok anasaya at to ti agbalin akasasaad ko ijay Hong Kong. Kumusta kayon? Nasaya at mert, anak ko. Kumusta ti trabahom dita? Nalagaan lang ti trabahok dito'y tatang. Kat may sa apagyamana kiti Diyos. Nasingpet dagiti amok, agraman dagiti anak da. Imbilang dak akapamilya dito'y tatang. Nasaya at nukastan dita. Ayawan gayam anak, rinugyan min ngayon patrabaho da ito'y balay. Kas itibilin mo, inaramat mi dyan patulod mo akwarta. Ne, usaran nyo mo't ti daddo maakwarta para iti pagkasapulan nyo tatang. Saan nyo atip-tipidon ti bagiyo? Kastamot tandag iti kakabsat ko. Wen, anak, adapay mo't pagsapulak. Makatulong pa'y mat gadak, anak ko. Ala, aganad kayo nga rudita, tatang. Di yu baybay anti bagiyo kastamot dananang. Umawagak tumanen, inton adda panawon ko, tatang. Lakay, nalpasan ti patarimaan tayo abalay tayo. Maragsakan lakit din ninita. Wen, bakit? Napintasan ti balay tayo kat naalwan mo tan ti panagbiag tayo. Daitakat babaan ti tulong ken sakripisyo ni Nita, lakay. Nagasat ta, taada anak ta akas ken ni Nita. Wen nga raw.
No nabiyag pa'y kumaday di Diego, amo ka maragsakan ka po'y tinapintas agasat ti kabsat na aninita. Ay, daksang gasat, tanasapa na pukaw kada tayo ni Diego lakay. Amok, ano sa dino man ti ayan na ita, naragsakan ni Diego. Gaputa tinungpal ni Nita akabsat na tibilin na kenkwana, sakbay apimusay. Maragsakan tulakit din ninita inton agawid bakit? Makita nanton ti bunga ti sakripisyo na ija abroad. Ay na, anak ko, maragsakan kami, tanakaawid kamutlaangan. Uray sakmat nanang, mailiwak unayan kada kayo. Kumusta kayon ngay? Kas makita mo't anak ko, nasaya atin ti panagbiag may. Kat sikat ti makagapo amin dagito, Nita. Nakarkaro pa'y ti kinaragsak ko tatang. Gaputan na tong palmatlaangan tinabayagan nga inararapaap ko abiyag para kada kayo a pamilyak. Ngam anak ko, nalipatan mo't ti bukod mo a pagragsakan. Saan ka mo't anak ki asawa, anak ko? Un ka raw. Ni nanang mat, saan nyo napanunutan day taabanag? Talaga siguro aday to'y tinaita ni agasat ko. Ti saanan ang makiasawa, tapno agdadan na tayo laangan asang kapamilya. Apay, saan nyo kadi akayat day ta, nanang? Nay, apay kit din nasaan ngay anak ko? Amok akas tamot lang ti ibaga ni nanang mo. Ipatpatag da ka unay. Ipatpatag kayo mat unay-unay, tatang. Nanang, katjak tumauma amang ipaay ti amin abanag ang makaparagsak kada kayo. Ikarik day ta kada kayo. Tinungpal ko ti karik iti pamilyak manang Emmy. Ita, makunan ana saliwanwan ti panagbiagda di ta Pilipinas. Siyak, adaak paylaang dito'y Hong Kong aging ga ita. Kas iti nakunak iti damo apasat ti surat ko, imbilang kon nga anak ko dagiti inaw-awir ko nga anak ti kabsat ni Nana Corazon. Isudan tinagbalin a pamilyak dito'y Hong Kong, manang Emmy. Dakkel mo ti panagyaman ko kani Nana Corazon. Tano saan agapukan kwa na, awanak ko maditoy. Kan saan ko kumaan na ipaayan itinasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Nita. Pagayam ko, Anita, ado dagiti pagteng adumteng iti biag ti tao at talagamot asaan anamnamaan. Adda dagiti nasaem ken addamot dagiti naragsak. Ket nairan na anasaem a pagteng tinagbalin a padas mo. Gapo iti ipupusay daydi manong mo. Ngem ti saem anasagrap mo, nasukatan iti ragsak. Apaman anapasayaat mo ti panagbiag ti pamilyam.
Daytoy ti agdadata a kinapudno pagayam ko. Makaited inspirasyon daytoy a pakasaritaam. Amok a nakaibati daytoy iti adal kadagiti padam nga anak asaan a naawanan iti namnama kalpasan dagiti panubok a nagdalanan nyo asang kapamilya. Maysa ka a pagulidanan nga anak, Nita. Kararag ko at arabayan na katinamarswa, tapno agnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti panakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngem intayon manenti sumaruno nga istorya saan yo alipaten a sumurot. Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Nay, ada kamot gaya man anak ko. Kumusta nga iti impagnam a papeles para iti panagabrod mo? Dandan ni makumpleton nanang. Kamaudyanan na. Matungpal tumot lang ang tinabayagan nga arapa-apat. Talaga ka di asaanan nga agbaliw ti pangedeng mo anak ko. Nanang, amuyo mo ti makagapo no apaya kayat ko taga-abroad. Para kadagiti kakabsat ko kan para kada kayo kan ni tatang. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Panawunan, tapno subadak mo't dagiti ado arigat yung kanya kan ni tatang. Ay na anak ko, ti masakbayam ti rumbang a panunutam. Isungarod a pinagadalda ka. Tapno maragpat mo mo't dagiti arapaap mo iti biyag nang runa inton addanton bukod mo a pamilya. Di pa ila pampanunutan day tananang. Mabayag pa yung mapasamak day ta. Tati para iti pamilya tayo ti ipang pangrunak iti daytoy nga arapaap kong agabrod. Talaga kaday asaanan nga agbaliw ti kapanunutan ti anak ta bakay. Ay nalakay, nagsaritaan min day ta abanag. Ngam talaga asaanan a mabawing ti pangedeng ti anak ta. Adamot na pintas at trabaho na ditaw. Ngam no apay at arigagayan na pailaan ti umadayaw. Ad-ado kano ti oportunidad na ijay lakay. Dakdakkel kano ti masapulan na. Kat nabibiit ka no makaurnong. Sa bagay, punumot kit diday ka. Ang malidayanak laeng. Tay tala maiyadayo ka datayaw. Nukas pangarigan ta matuloy ti panagabrod na. Suportaran talatan ti anak talakay. Total, saan mo't adakas ti panggap na? Para mo't laeng iti pagsayaatan na dayta. Huwag mo't kit di Malangarot, ikararag tayo. Asapay la kumatamatunoy na, di arapaap na. Nay, apay, awan trabaho mita anak ko. Napanak lang nang i-file iti leave ko nanang. Masapol nga na mapanak man ng ijay syudad. Ijay agency. Barang makompleto dagiti papers ko. Kat makapanak mo tan ijay balasyo tao. Ay nasaya at nga rudno kasta anak ko. Sapay la ko mga road, tamakapan kamutan. Kuma nanang. Ala taagim pa akon. Amangan nga mabayaganak ijay syudad. Umyanak ijay ti sumagmamanong aldaw.
Barang mailipas sa amin na nakasapula ka papeles. Tapno orayek tulaan no kaano may schedule ti flight ko. Alangarudan anak ko. Agrobwat kan. Iti kasta saan ka unay amamalaman nga agbiyahe. Kan agan anad ka anak ko. Wan nanang, ket agyamanak. Di kay agdanag. Talagang agan nadak. Agyaman na kiti Diyos. Nakompleto mo't lang ang dagiti papers ko iti panag-abroad ko. Orayik lang no kaano ti panag-flight ko. Kamaudyanan na. Matungpal mo't lang ti arapahap kong agtrabaho di abroad. Anya nga tanga oras nga agluwas ti ba sa mapan iti probinsyami. Sana bali. Komportable ak makiti nga gururay diti bus terminal Maragsakan lakit di dananang kentatang iti ipadamag ko kadakwada. Apaman na sumangputak. Hi! Mabalin ka diti makitugaw? Ha? Sige lang, miss. Agyaman nak. Urayam ka di mo tibas nga agpa-probinsya? Wen, medyo nagbayag nga rod. Hanggang okay lang. Kasta talaga. Wen gayam, siyak ni Riza. Mapanak matlang iti probinsya. Mapan ko pa siyaran ti gayam ko. Si kani... Siyak ni Ricky. Nuwag talag ka kanyak. Agid dantan. Total, agpadamot lagam ang probinsya ti papananta. Ay, agyaman hak. Maragsakan nak ama kaamamukan ka, Ricky, ha? Kinapudno na kamin. First time ko amapan iti lugar ti gayam ko. Iti probinsyayo kunak manlaangan. Naibaglaangan tanam-amu ka. Ada ka pagpatulungak. Okay ka dilaan kan ka? Tay talaga yam. No problem. Kuyugan kay ti papanam. Kabisadok ti amin na lugar iti probinsyami. Nagkuyog kami nga rod ang nagpaprobinsya kani Riza. Ti babae ang naamamok iti bus terminal manang Emmy. Iti pa nagsarsarita mi, naamuak ngagtrab-trabaho gayam ni Riza iti may sa recruitment agency. Kat ado kanon tinatulungan da ang nag-abroad. Naibagakmat kan kwa na ang nagaplayak para iti panagtrabaho iti balasiw taaw. Kat ururayak laangan ti schedule ti flight ko. Sigun kan kwa na, agbayag kano iti probinsyami, taado kano tinag-apply iti agency da. Kat masapol at tulong. Dunggen ken i-subscribe mo ti kanal at Masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit a pasamak ti biag mo. Na ida, tapno na dardaras a makumpleto dagiti requirements da, kat makaabroad dan iti kabiitan a panawen. Siyak, siraragsakak mo't anang ipadamag kadananang kentatang, iti napintas a resulta ti ipapan ko iti syudad, iti daydi agundaway. Nanang, napinta sa damag. Ayusin dagiti papeles ko nga abroad. Ket orayek ka no lang ti awag ti agency ang nag-applyak. Tapno maamwak no kaano ti schedule ti flight ko. Ay na, maragsakan nakiti dayta nga impadamag mo anak ko. Nagbunga mo't laang ang dagiti ado arigat mo ang nagipagpag na kadagiti papeles mo.
Kastamot tan ti gastos mo, anak ko. Sana balit ang alpasan, nanang. Masukatan tumot lang amin na gastos ko. Sana balin ti bannog ko. Gagangay day tayo di panang i-process iti amin, nanang. Karaman na talaga ti sakripisyo. Kin ado abannog iti biyahe. Ay, sa bagay mo't kit di Ay, uwan gayam, anak ko. Sino ka di tayo kadwam asimangpot dito'y ili tayo? Ni Risa, nanang. Namam mo ko di bus terminal. Idi agawid akong diti lugar tayo. Dito mo't lagayam di papanan na. First time na kanong umay dito'y nanang. Iso kinuyog ko na. Taga di talaod ti gayam na pakipagnaidan na. Bayat ti kaaddan na dito eh. Kasta ka de. Ay nasaya at man anak ko, tasi ka tinatumpungan na. Huwag nga ron, nanang. Nanang, panawan kayo pa bita. Kaya't ko tagi na. Makabannog namin ti biyahe. Alasigi anak ko. Ringan kan tulatan intun sumangpot ti amam. Apag isunto nakaluto akmutan. Nagmayat gayam dito'y lugar yu, Ricky. Nagsisimpot pa'y dagiti agindag dito'y. Puno day Tarisa. Nasaya at dagiti tao dito'y. Huwag gayam. Kumusta dagiti tultulungan mo nag-apply iti agency yo? Naitod dan dagiti kasapulan a papeles da. Kat na i-forward kumatan iti agency. Kinagpaysuna, adu pa'y dagiti nag-apply. Kaya't damot kanot ang trabaho iti abroad. Kasta ka di, Risa? Wan gayam, kumusta mo't nga iti urayam nga schedule ti flight mo? Adda ka din? Awan pa yung harot. Mataktikanak pa yan. Talaga nga na magagaran ako na maka-abroad. Amom Ricky, adamin at talaga dagiti kakasta medyo mabayag. No kayat mo, i-cancel mo ti application mo iti dayjing agency. Tulungan ka laangan nga ag-apply iti sa Bali. Naanya ti kunam, tulungan ka laangan nga ag-apply iti Amerika. May mayat ijay. Agpay Risa? Kaya't ko lang unay Nakarkaro kat ada ka mang tulong kanyak. O sige, kasta lang arodan. I-cancel mo ti application mo iti dayjing agency. Di kagdanag. Tulungan ka, Ricky. Anak, adamadmadlaw mi kaninanang mo. Kasla nasingid kayo matuna yan kan ni Risa. Kinapudno na tatang. Adan na relasyon mi kan ni Risa. Ang hindi kay agdanag. Nasingpot ni Risa. Anak ko, di mo pa'y amo tipod no akatatao ni Risa. Laglagi pa asaan ataga ditaw. Saan tayo akalugaran? Taga syudad. Kundi mo amuno sa dino at talaga ti pagnanaidan na ijay syudad. Di kay agdanag tatang. Yam amunak to kano numapan kami ijay lugar da. Isurot nak to kano iti panagawid na. Kasanon tayo nag-apply ang anak ka? At ka din damag? Ako tatang. Amoy mo't nga oray klangan ti schedule ti flight ko. Gaputan nagbayag. Insingasing ni Risa nga ibabawi kong application ko iti dayjing agency. Tatulungan na klangan na mapan iti Amerika. Kastaya? Uwan tatang. Pasensya kayo no italang nga ibagak kada kayo. Mawatan dak ko ma. Ay, ala, kitandakan ka day taa, no isuti amom anasaysaya at anak. Katsapay la ko ma, tadi kan to agbabawi iti day taa desisyon mo. Saan to apulos tatang? Nangro na katadda ni Risa amang tulong kanyak, tapno makagtingak iti Amerika.
Ricky, masapul nga agluhas ako ni Manila. Ado dagiti rombang nga asikasok ijay. Kayat ka ko mga isurot. Ha? O manugot ka kadi? Ni, uwan Arisa. Itapay, katagayan ayatan. Ipatpatag ka unay. Kahit jaklakit di itulok, nga agin nga dayo tapay. Uray siyak matriki. Ay ayatan ka unay. Iso kayat ko nga agdan nata ko man ija Manila. Sumurot ka kanyak. Kat ijayan nga urnuson ta dagiti masapul ta nga agpadpada. Tapno makapanta ija Amerika. Sumurot akmat kan ka ijay. Kayat mo ka di? Katwa na. Apay kit din na saan ngay. Maragsa ka na kiti day na ibagam Risa. Sumurutakin ka. Ipakadak ka dananang kantatang. Ngagdin natan ija Manila. Kat ijaytan nga agnaed. Simurutak nga rod ka ni Risa ije Manila, manang Emmy, kat nagdan na kami kas agasawa. Nagtultuloy iti trabaho ni Risa iti agency, akas kunana. Siyakmat ti mabatbati iti dagusmi, no kas di amapan ni Risa iti ayan ti trabaho na. Impanamnaman ni Risa amakapan kami ije Amerika, manang. Agano sakla kano nga aguray, tamadama nga ipagpagnana dagiti papeles mi, bayat nga agtultuloy latamet ti panagtrabaho na iti recruitment agency. Gaputa ay ayatek unayan ni Risa, nagtalekak kenkwana. Pasaray agawi dakmet iti probinsya mi, tapno mapan kusuknalan ti kasasaad ti pamilyak, anabati ijay. Naimbag man ta nakaawid ka anak ko. Tatang, Wen nga rod anak, ay na mailiw kami unayon kan ka. Ay, kumusta ngay mo ti kasasaad mo ije Manila? nasayat mo't nanang. Tatang, Unak man numapan kayo dya Amerika ken ni Risa. Apay ngay nga agenggay takatadda kayo pay lang dito'y pagilyan tayaw. Wen nga agpaiso anak ko. Di mon pinatuloy ti mo na nga aplikasyon mo nga ag-abroad. Tamang namnama ka nga rod iti imbagaken ka ni Risa. Ama tulungan na kaamapan ije Amerika. di kay agdanag nanang. As-asikaso ni Risa dagiti papeles mi iti ipapan mi di Amerika. Agtalik tayo kan kuhana. Anak, di na ko makagura iti dayto nga ibagakwan. Ha? Madandanaga na ka talaga anak ko. Ang mga nusabalin tinasumok mo. Sigurado ka kadi iti bagbagan ni Risa ken ka. Mapagtalkan ka di matlaang at talaga day dya babae. Nanang, Kaya't milaang ti makasigurado iti kasasaad mo iti dun na day dya babae anak ko. Amangan numaisagmak ka. tatang, nanang, saan kayo kumamot niya agduado ka na Risa? Laglagi po niyong agdendin na kamin kasagasawa. Kaya rigan na manugang yun day jay. Takasarlaang ti kurang kada kami. Iso adi kay agdanag nanang, tatang. Mapagtal ka na tao ni Risa. Sigurado ak iti dayta. Ricky, agbiyahe ak inton bigat.
Siyak timbaon ni boss amang kuyog kan mangitulod kadagiti mapanagtrabaho iti Hong Kong. Talaga ka na hindi pa nang itulod mo iti nagduduma pagilyan na. Ado talaga tinag-apply iti agency pagtabtrabahuam. Wen, kat ang mga nagbayagak iti sumagmamano nga aldaw. Nas ka na masigurado ka na talagad ti pagtrabahuan dagiti may patulod ti agency a pagtatrabahuak iti Hong Kong. Sige, di kagdanag. Siya kung ti makamo diti apartment ta. Basta agad kiti pa nagbiyahe ha. Wen, kat pasensya ka na. Mabati ka man nandito nga agmaymaysa. Okay lang, Risa. Saan naktumot namin na kaya ta sumurag iti trabaho. Kabayatan nga orayon ta kumati ipapantay di Amerika. Ijay kanton Amerika nga agtrabaho, Ricky. Alang aron, aginanatan. Tamasapa akpay inton bigat. Nagbiyahe man ni Risa. Kasimat. Kanayon niya agbiyahe. Nang runa no ado dagiti ag-flight ang mapaniti pagilyan. Apag paitulodan ti agency apag trabahuan na kadagiti agbalin niya OFW. Ay, nasapay la ko ma. Tama ka pan kami mo ni di Amerika. Igaad ko tag trabahon to ijay. Nukas pangarigan. Tapno matulungak ni Risa. Ijay kami tumutin nga agkalay sa kan mang bukal iti pamilyami. Matulungak tumutin datatang kan nanang. Ket masubadak ton ti ado arigat daan ang paadal kanyak. Amo ka madandanagan da, may papaniti ka sa sahad ko iti din na ni Risa. Hanggang panig nakakadakwada, asaan na ka nagkamali iti isusurot ko ka ni Risa dito Manila. Mamatiak, isudan to ti kang runaan na maragsakan. Inton makapan kamin kini Risa ija Amerika. Nasayat mo ta nakasangpat ka ni Risa. Kumusta ti pa nagbiyahe mo di Hong Kong? Okay, Matt. Ay, makabanog ti kanayon a panagbiyahe. Ala, agi na nakapay lang arod ay saganak ti kanenta. Nakaluto akon ket. Amok nga min anabannog ka una yen apaman na sumangpet ka dito eh. Agyaman na ka. Wen gayam. Masapul nga umalis tayo ti sa baling nga apartment, Ricky. Ha? Apay? Okay mo dito apartment, saan ka di? Wan, medyo sa anak nga minan a komportable dito eh. Ha? Iso nga umakartalaangan. Iso da ito ti may sapay nga inasikasok sakbay ang nagawidak. Di kagdanag, adan pagakaranta. Nalawlawa, kan napinpintas ngamtoy pagnanaadan ta ita. Iso nga umakartan inton bigat. Anya? Umakarta adagusan? Apay akilate desisyon mo nga umakarta iti apartment. Anya ka kadi, imbagak mo na sa anak kon a komportable ditoy. Iso please, awanan ti adupay asaludsod, Ricky. Basta umakartan inton bigat. Magustuhan ka dito yung makaranta nga apartment, Ricky? Wen? Nalawa unay dito eh. Kan may sapay. Apay nga dayo unay iti sentro ti makaranta. Saan ka diyan nasaysayat iti sigod? Tas asidagitayan ti trabahom. Kas lang amin nasulinag launay dito a lugar. May mayat dito ita na ulimak. Kan presko ti aglawlaw. Adayo iti polusyon. Nakaskas daw lang amin, Risa. Kilati akarta. Adan sa mo tilimlimod mo kanyak. Ha? Ada ka dinas ka na maamwak? Ha? Awan.
Awan, Ricky. Anya ka din ti bagbagam. Sika talaga. Madlaw ko kami na sa bali ti Jarmo Risa. Kaslaad dati sana na saya at mapaspasamak. Mas dawa ka talaga iti kilata ya akar mi iti pagnaidan kin ni Risa. Marikrik nak. Ada ilimlimod na kanyak. Madlaw ko ti sa bali ajar na. Tinasaya at paliiwak ni Risa. Iti kasta, maduktalak no ada ilimlimod na kanyak. Ricky, rumarak pay. Um, Adanas kan nga aramida kiti opisina. Makamu ka pay laang dito ya. Saan ka pay laang nga rumrumor dito arubayan? Paliiwang pay nga umuna ti aglawlaw. No ada sa bali at tao amakitam, saan ka basta glukluk at itiri daw? Apay. Basta tong palam timbagak. Awanan ti adu pa sa ludsod. O sige ha, panawan ka pay. Na kayo nga da dito unod. Na kayo nakangato na giti mayo. Ni. Napalawlawan na kayo. Pulis kami. Pulis. Anya ti kahit sa unday ito Risa. Awan mo mo ka basol ta. Anya da ito Risa. Ricky, pakawanan nak. Sumurot talaangan iji presinto. Anya? Nairamanak an arestar, gapo iti saan ko nga ammo ang nakabasulan mi manang Emmy. Saan nga agtagtagarin ni Riza iti daydi agundaway. Ijay la presinton an naamuak, ang nakadarumgayam ni Riza, gapo iti illegal recruitment. Naklaatak manang, gapo tati amok kat legal ti trabaho na. Ngam kadagiti gayam panawan akaawan na, nga ibagbagana apan ang itultulod na kadagiti workers iti sabali apagilyan, saan mat gayam apudno manang Emmy, tati kinagpaysuna, agaw-awid gayam iti probinsyada, tapno makadenna na ti anak na nga imbati na kadagiti naganak kankwana. Nagsakit dagiti naamwak manang, kat tinakasang, nairamanak ana ibalod, akomplisak kano iti illegal nga aramid ni Risa. No pa'y nakalanad iti statement as sinapataan ni Risa nga awan ti pakainaigak iti illegal nga aramid na, nairaman naklatta na balod. Kat kalpasan ti 5 atawan, apaman ang napanagnakan ti korte, apudno nga awan pakainaigak kadagiti aramid ni Risa, nawaya-waya anak. Idinto tatong palbiag tinagbalin a sentensya ni Risa. Itamanang, adda na saya at atrabahok dito'y pagilyan tayo. Kat jakmeten inalman pa'y timapan iti sabali a pagilyan. Aklonak nga adda dagiti gundaway, aginandat ko asarungkaran ni Riza iti pagbaludan manang Emmy. Tauray kaskasano, nagbalin met apasat ti biyag ko. Ngam saan apulos a nagpakita kanyak. Naawataklatan ti kayat na nga ipasimudaag kanyak. Nalabit kayat na ang mga barwanan nakon, iso akas tangarod ti inaramid ko. Kararag ko asapay lakuma takanayon at arabayan ti Diyos ni Riza. Ti babae nga inayat ko itinapudno, nga isumat laeng ti makagapo,
kadagiti saan anasaya at abagteng anapasarak. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Ricky. Pagayam a Ricky, agyamanak iti panangitalak mo iti padas mo iti programa tayo. Nagkasang at talaga tinapasamak ka pagayam ko. Ngampam managnak dayta asaan amat maturog ti Diyos. Takalpasan ti 5 atawan, napanagnakan nga awan ti basol mo, ken nawayawayaan ka. Sapay la ko mga rod, taagnanayonan ti kinatalinaay ti panagbiag mo, ken dagiti ipatpatag mo iti biag. Mamatiak anak kay bati ti pakasaritaam iti adal, kadagiti naayat adumdumngeg iti programa tayo. Kat dagiti adda aramid na nga iligal, amayar ngi iti insalaysay mo, agpaay ko madaytoy eleksyon kada kayo, tanuman pa'y nawaya kayo ita, di kay tumakalisi iti ima tilintag, kat madusa kayo, gapo iti aramidyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Nakasagrapayo itati sangkabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngem intayon manenti sumaruno nga istorya saan yo alipaten a sumurot.